ɓe ngiiwa mo ton, ɓe ngurtina saare man. Na waazu kam, ɗon man ndu holli mo, naa ɗum huunde giley, ɓaade kanko tilminno ndu non, amma nyande ajal maako waɗi, faamnan mo duniya man ndu walaa ko ndu heƴi. Allah ceniiɗo wi'ata yimɓe nyande darngal: "Wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum." On ngartirani min gooto gooto, Allah ceniiɗo wi'ata. Gooto gooto. Ba njaarɗon no duniya gooto gooto ɗo, on ngartiri gooto gooto haa on pat on ngartidi. E ko min ndokkuno on haa duniya bo fuu on acci ton. Walaa huunde woore, walaa moota mon wari ɗo, walaa baatal wari, walaa lunette mon wari. Ayyan ko lattino huunde duniya kam pat, ɗum kam mornyake warti mbulwuldi ba ɗum lattaakino, to ɗum hiirde naa ɗum pellel ngel goonga. Allah hokku en faamgo ɗum ya rabbal alamin. Faamgo ɗum man bo, ko wi'ete faami ɗum man kam, kuuɗe alaahira warata ngeendam goɗɗo. Ɗo woni o faami. Kuuɗe alaahira ɗe, ɗe ngari haa ɓii Aadama, duniya man ndu haɗaay mo huuwango alaahira, ndu waɗaay mo bo o tefra ndu gal haram. Nden kam ɗo woni o faami, bako Allah ceniiɗo wi: "Inna wa'dallahi haqqun, fala taghurrannakumul hayatud dunya, wala yaghurrannakum billahil gharur." Ina Allah ka, ka goonga, taata ngeendam duniya esta on. Inaaji Allah ceniiɗo, deerɗiraaɓe, ɗi ɗon ngara. Allah inake o tagan ɓii Aadama, o tagi en. En ngalaa dabare haa tageego man, ɗum huunde waɗi en non. Sey koo moye fuu tagaama non, anndaa no wardi, anndaa e ummi. Allah wi jotta bo en ngari ɗo bo, ina maako ngoɗka bo o waɗi, kullu nafsin dha'iqatul maut. Yimɓe ɗon nganca be dabareeji mum, be balli mum, Allah wi on pat on kiitaama on maayooɓe. Ɓii Aadama pat ɗo wi non nyande maaygo muuɗum wari nani o maayi, waane maayi, waane maayi, haa yimɓe fuu timmide latto maayi man non. Ɗo bo ɗum ina Jawmiraawo, e ina maako tokkiika bo ummitingo maayɓe maajum. Ɓaawo man hiitaago, warjo woonuɓe, warjo hallinɓe bo dow deydey fodde halleende muuɗum. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Annde shayɗaanu ɗum konneyel mooɗon. Shayɗan ɗum konneejo mooɗon. Wanga konnaaguujo bo, naa ɗum konneejo irɗo konnaagu muuɗum. Fattakhidhuhu aduwwan, njogite mo kanko bo o konneejo mooɗon non. Inna shaytana lakum ayyuhan nas aduwwun ladud. Onon yimɓe, shayɗan konneyel mooɗon, konneejo saata, konnaaguujo. Konnaagu maako bo kiiɗngu. Diga annabi Adam alayhi salatu wassalam. Amma ɓiɓɓe Adama bo ko ƴewnotira kanyum bo ko ɗaɓɓira kam, ɓe njogito Iblisu man ɗo ɗum konneejo maɓɓe. Taa ɓe ɗowtano mo, tazyin o watta nder ɓernde, o wadda muqabala be ko Allah umri. Allah umra, ngel wi'a waɗ ɗo le ni non. To ndego ngel estira ɓii Adama gal sharru, julɗo bo ngel estira ɗum hatta gal khayru. An ka yeddu le Allah kam mo tag ma, Allah ka na wala giɗɗo ma bana Allah. Ko ko waɗete Allah jaafoowo, ɓii Adama ɗo dogin. Tawa goɗɗo julɗo, o juulan, amma o waɗa kuuje fuu kalluɗe. Ngam shayɗan ɗo jagnani mo, wala ko watta mo. Ndego ngel wona a tuuban, ay may to goɗɗo tuubi Allah jaɓanan ɗum na, wattan, a tammi tuubgo. Tazyinat ban ko nandi be ɗo, kanjum ma shayɗanu watta ɓii Adama, ɗo wiyete jaƴƴingo maagel. To kadi o wi, taata ni njaɓen kangel man konneyel men ngel ɗo, illa njogitoroɗen ngel kangel man dow konnaagu ban no ngel woni be meeɗen. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Yeetaago maako ngel ƴewnorto ɓiɓɓe Adama en yeɓre maagel kam, ngam ɓe laata nder yimɓe yiite ulbitooye, yimɓe jahannama. Kanjum ngel ƴewnorto ɓii Adamaajo. Ngel ƴewnoro bo be kala laabi fuu. Ngel ƴewnoro be ba heeferɓe kam na ngel wi'a ɓe ɗum fuu ɗum wala. Ɗume kaɓanton yiite na, yiite na wala, ngaɗe ko ngiɗɗon fuu. Heeferɓe kam haa to ngel yahata be muuɗum. Aljanna bo taa kuuwe bongal, aljanna bo wala non. Allah bo taa kule, wala ko wiyete Allah ɗum bo kuuwe ɗum non. To kam heeferɓe kam to ngel woni be mum. Ɓii Adama julɗo bo, kanyum bo ngel wara be laabi ɗiɗi, ngel wara be tazyin, be jaƴƴingo, jaƴƴina kalluɗum man, jaƴƴina kalluɗum man ni, haa ɓernde ɓii Adama miile dow man. Wala geddal illa ɓii Adama anndi ngal ayibe. Ɗabi'a maako to Allah haɗi huunde ni, o anndi nde wooɗaay. Goɗɗo be hakkilo muuɗum na o, ko o wala diina kaye, mbi'en mo goɗɗo moɗa kiminji hakkilo mum itto ɗon yiilo caka bool, o wi'an en ɗum wooɗaay. Fakat. Goɗɗo yara mbal, hakkilo mum itto wara huɗa daada mum, haɓa be yimɓe muuɗum, o wi'an en ɗum wooɗaay. Amma Seyɗan jaɓɓinta ɗum haa maako, jaɓɓina haa maako, haa warta to o yaraay o nanta belɗum. Ngam wala boɗɗum maako, belɗum maako sey haa yargo. Non zina bo, wala goɗɗo ni ɓe ƴamata wane o noy zina, o zina o wi'a ɗum boɗɗum. ɗum nyawnan, ɗum sarran, ɗum rustan goɗɗo, ɗum waɗan ko ɗum watta. Ɗo kam bilaa diina bo ɓii Aadama pat gaɗan anndi ɗum. Amma to Seyɗan waɗi tazyin, warta ɓii Aadama walaa ko yiɗi sey kanjum. Haɓda suuɗa mo ko nder toy, sey o falta waɗoya zina man non, ngam jaasɗingo Seyɗaanu man. To Allah Ceniiɗo wi ɗum konneejo meeɗen, enen bo njogitoreɗen mo o konneejo. To woodi tazyin jaasɗinki ki o waɗi, taa ngerduɗen tokkaago jaasɗinki man ɗo, ɗum fewre, naa ɗum laawol goonga. E non bo nde go ngel waddana ɓii Aadama, ban no mbinoomi naane, ngel waddana mo waato baawɗe Allah, enɗam Allah, hinnaye Allah. Annabiijo alayhi salam, o sendi yimɓe duniya ɗo, o wi ɓe geɓe ɗiɗi. Woodi ƴoyɓe, woodi bo sooya hakkiilo'en ɗon, tampa hakkiilo'en. Al-kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-mawt, wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi al-amani. Ɓii Aadama ƴoyɗo ɗum moy? Annabiijo wi en, kortiiɗo hoore mum. Horsito hoore muɗum, laara boɗɗum mum be kalluɗum mum, ɓesda boɗɗum, usta kalluɗum, ɗo tuubana Allah Ceniiɗo. Oo ɗo woni ƴoyɗo. E tampa hakkiiloojo bo, tokkitaniiɗo giɗaaɗe muɗum. En ngattani na bismillah, a meemataa ɗo na bismillah, a wa'ataa ɗo na bismillah. Fodde ko nafsu wi fuu, o waɗa ɗum non. E ɗum woni haa ɓernde maako, wa tamanna ala Allahi al-amani, o joora gelaaje maako dow Allah Ceniiɗo, Allah jaafoowo, Allah kinnoowo, Allah enɗoto yimɓe, kanjum man ɗum wonata haa maako. To nden, handanay ɓii Aadama juulɗo o jogoro bangeere Allah Ceniiɗo banni. Tammonde kam boɗɗum, arraja sifa juulɗo. Amma ɓe mbi to goɗɗo geeto, ɗum fota kalkal. O tammoro Allah Ceniiɗo, kala no ayibeeji maako foti pat, o heɓan yaafuye Allah, e no boɗɗum maako foti pat bo o mara hulgo Allah Ceniiɗo. Yaake to maayde alaamaaji muɗum wangi dow ɓii Aadama, haani kadi tammoraago Allah ɓura jaalaago wakkati maajum. Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, deerɗiraaɓe, o ƴownori en ni be luutgo Seyɗaanu man. Taa tokkitanon en ngel be ko ngel watta nder ɓernde ɓii Aadamaajo. E shayatin, ikhwani al kiram, pamren ni ɗo bana ɗum ginnaaji non tan. Iblis kam gooto, kanko woni mo seyɗaanuuji on fuu ngurtoto haa mum. Amma seyɗan kam wonan haa ɓii Aadama, wonan haa ginnaaji. Minal jinnati wan nas. Goɗɗo non waɗan kuugal seyɗan tamaman bi tamam. O wara o nasta fattude, o wonnana nde fuu. O nasta saare, o wonna saare man. O nasta be yimɓe to ɓe tokkotiri asaweere, o wonna ɓe. Ɗo kanko bo o seyɗan. O wolwan bo. Ɓe mbi seyɗanu ginnawol kam, ndikka kayum dow seyɗanu ɓii Aadama, ngam seyɗanu ginnawol to a wi, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim," ngel dogga. Amma o kam, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim," o ɗo tokkotiri be maaɗa non. Nden ɗen man bo sey kakkilanen ɗum, ɓii Aadamaajo garɗo fooɗi goɗɗo gal sharru, inno annda ɗum seyɗan, ko o ɗon wolwane wolde ma, ko on ɗon njaada toy, sifa seyɗanaaku ɗon woni haa maako. A ɗo waɗa bongal, o wi'a kayya, foftina. Ko suklu ma, a goɗɗo rewan Allah, o wi'a jonta ɗo a ɗo sukli, yaha, yaha haa seyɗan wi'a, to goɗɗo naafa diga ɓinngel ɗo waɗan ginnaaji dey, ɗo fuu ɓe ɗon mbi'a ɗum ɓii Aadamaajo. To a ɗo rewa Allah banni a waɗan ginnaaji, sey usta janngugo Qur'an, sey usta naafilaaje ma bo, ɗo kam ɗuuɗi. Ɗo ɗume deerɗiraaɓe? Shaytanul ins, ɓii Aadama on latti bana seyɗan, o ɗon wi'a ɓii Aadama, taa rew Allah, rewgo Allah torrete. Goɗɗo waɗan sadaka e wi'a ɗum jawdi ma timman. Ayyan ko watta boɗɗum fuu ɓe ndeppitina ɗum, kallungal bo o fooɗa. Tuma ɗo jooɗi saare an en kiiroyina, e ko nanndi be ɗo, haa o ekkitina ɓii Aadama sharru, o man bo sey kakkilanen ɗum, haa kuugal men o woni, saare men o woni, ɗum ngorgiraawo men, en tokkotiran irin o ɗo, kanko man bo sey paamen ɓii Aadama annda no waada be maako, ngam kanko bo kuugal maako bana kuugal shaytan. Alladhina kafaru lahum adhabun shadid. Allah cenɗo subhanahu wa ta'ala wi, ɓen hufriɓe, woodani ɓe yangada caatuka haa lahira. Ɓe mbuli Allah ceniiɗo, ɓe mbuli bo nele nelaaɓe maako, ɓe ndewaayi mo haa dow duniya ɗo, ɓen man ɓe sifa nawka ka woodani ɓe. Maana nastoygo haa nder yangada Allah ceniiɗo, yangada man bo caatuka ɓe tawata ka. Allah reen en. Walladhina amanu wa amilu salihat, ɓen nuɗɗinɓe Allah ceniiɗo, kuuwi kuuɗe booɗɗe, her konnguɗi, her kuuɗe, her kaɓɓe, pat ɓe kuuwi booɗɗum, ɓe mooɓi hakkunde imanaaku be kuugal boongal, lahum maghfiratun wa ajrun kabir, woodani ɓe yaafuye haa Allah ceniiɗo, woodani ɓe bo mbarjaari mawndi wiyete nder aljanna. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasanan, yelika on jaasɗinanaaɗo kalluɗum kuugal mum, o yi'i ngal ngal boongal, o fotan be on giiɗo ngal ngal kallungal renti ngal na? Afaman zuyyina lahu su'u amali, jaasɗinanaaɗo kalluɗum kuugal muuɗum, hallina giya maako, caca maako, zina maako, nguyka maako, tappu yimɓe, huɗi yimɓe, nyo'o yimɓe, kala kallungal kam fuu, ngal jaasɗinanaama mo, haa o ɗon yi'a ngal, ngal boonngal. Oo ɗo o fotan be gi'oowo ngal, ngal kallungal reenti ngal na? Naa ɗum potoojum. Istifham man mo inkar. Jawab man mahdhuf, taqdiru man, afaman zayyana lahu shaytanu amalahu sayyi hatta ra'ahu hasanan wastahsana ma huwa alayhi min al-kufri wad-dalal kaman istaqbahu wajtanabahu wakhtara tariqa al-iman. Ɓe potan na? Oo ɗo paamɗo ɗum, ɗum ayibe, ɗum nyidduɗum. Nyiddugo maajum ɗo o reentake, o huuwaay ngal, kallungal man ngal. Oo bo yi'i ngal, ngal boonngal, ɗon huuwa ngal. Allah ceniiɗo, ɓe potan? La, naa ɓe fotanɓe. Ɓe feere'en. To nden, ko ngewtuɗen naane haala tazyinu shaytan, jaasɗinki shaytanu ɗo, sey ɓiɓɓe Adama en pintana ɗum. Pintana ɗum. Haa ginnaaji man birni ɗi en ngi'ata ɗum, waɗa waswasu haa nder ɓernde. Hannde haa ɓiɓɓe Adama en non, tokkitanaago ɓernde muuɗum hawa nafs, fuu ɓii Adama reento taatani o latto haa mustawa yi'go kuugal kallungal ngal boonngal. Fa inna Allaha yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Jawmiraawo ceniiɗo, o eernan mo o muuyi eernuki ɗum, majjina ɗum. Wa yahdi man yasha, o hando mo o muuyi bo kandaaki ɗum. Pat maajum be muuyo Allah ceniiɗo ɗum waɗata. Kanko firlita mo o muuyi gal laawol kanda, o hando mo o muuyi bo be tawfik maako, huuwa kuugal boonngal. To Allah ceniiɗo kam o kuuwoowo, ɓiɓɓe Adama en bo, kamɓe woni musabbibun. Sunna Jawmiraawo haa dow duniya ɗo, deerɗiraaɓe, Allah ceniiɗo walaa ko o hoo'i doolgo ɓii Adama dow duniya. O woodi baawɗe man. O woodi baawɗe man, ba o wi'a asama daro, dari, ɓii Adama bo o woodi baawɗe doolgo ɗum wooɗa, o haɗa ɗum bo yeddugo. O woodi baawɗe man. Amma nde ɗum jarraboye o waddiri ɓii Adama ɗo, o acci ɓii Adama hooca ikhtiyar. Huunde nde ɓii Adama huuwi, amma naa anniya muuɗum, nde walaa hakke, nde walaa ko ɗume. Goɗɗo huuwan, goɗɗo anndaa, o tawa masalan, o tammo ɗum ndiyam, ase ɗum giya. O wooɓa, o moɗa, o tawa ɗum giya, o jo'ina. Ɓe mbi'ataa mo o yari mbal o hooci hakke. Ngam naa kanko yari, naa ɗum ikhtiyar, naa ɗum sago maako. E kala huunde nde ɓii Adama waɗi pat, anniya maako kan Jawmiraawo huudirta be maako. O numa ɗum kalluɗum. Allah ceniiɗo, wa hadaynahu najdayn. Min cappini ɓii Adama laabi ɗiɗi, annabo'en njottini, defte mbangini, ɗum haram, ɗum bo ɗum halal. Ɗo Allah yiɗi, ɗo Allah yiɗaa, ɗo yaaran yiite, ɗo yaaran aljanna. Yo ɓii Adama yofde be maajum, suɓ ko ngiɗɗa ngaɗa. Allah waɗi windooɓe muuɗum malaa'ika'en, o numa, o numa ɓii Adama be hakkilo muuɗum, yeddu, taa yeddu, yeddu, taa yeddu, ko jaali fuu o waɗa, malaa'ika'en mbinda, ndaa ko o suɓi o waɗi, o heɓa mbarjaari maajum yawmal qiyama. Yo handaago ɗum bo, deerɗiraaɓe, Allah ɓosla goɗɗo non be doole haɗa mo kanda, Allah waɗataa ɗum. Doole ɓii Adamaajo sey o handito, o waɗataa ɗum. Ngam Jawmiraawo azza wa jalla wi, "Anulzimukumuha wa antum laha karihun." Min lizminan on ka on ngiɗaaka na? Kanda man on ngiɗaaka, min lizmina on sey kanditoɗon na? Allah watta ɗum. Nden sunna maako, deerɗiraaɓe, bana haa kuuɗe ngi'eten. To ndungu waɗi, goɗɗo aawa maaroori, o munya, Allah tan wanginango maaroori, kuugal maako. Allah on fuɗnata, mawninta, rimnata, ɓendinta, amma sabab man kam ɓii Adamaajo. Oya bo waɗa njigaari les ngaska maako man ɗon, Allah sanjanta mo wartirana mo maaroori. Oya ɗon jooɗi maaroori man, o bo ɗum njigaari man. Allah fuɗnana mo, mawninana mo, wufna, sawtina, haa ɗum latta ɗum ɓendi, ɗum rimi, o tawa ɗum njigaari fodde kuugal maako. To kanda man non wa'i, deerɗiraaɓe, tokkiiɗo laabi kanda, wara o nana waazu, o jangoya, o tokkotira be saalihiina'en, laabi jaranɗi gal kanda, ragare man tawen Allah handake mo. Oo ɗo tokkiiɗo laabi majjinooji, kanko man bo Jawmiraawo azza wa jalla yaara mo haa laawol maako man ton. Nden Allah wi'ete kandoowo, Allah wi'ete majjinoowo man ɗum, maana man ɓiɓɓe Adama en ɓe woni musabbibun. Kamɓe woni waɗooɓe sabab, nden Jawmiraawo azza wa jalla, kanko bo hando ɓii Adama tokkiiɗo laabi kanda man, e o eerna bo ɓii Adama caliiɗo laabi kanda maajum tokki laabi ɗi eerde. Allah ceniiɗo hando en ya rabbal alamin. Fala tadhhab nafsuka alayhim hasarat. Taa nattin nafsu maaɗa dow maɓɓe ngam suno. Taa nattin hoore ma. Maana taa dillir nafsu maaɗa ngam sunaago dow maɓɓe. Ɓe nuɗɗinaayi, ɓe calake diina, jurumɗum maɓɓe man ɗon ɗum woni haa ma ɗo, taata nattin hoore ma dow maajum. Taata dillir nafsu maaɗa ngam sunaago dow maɓɓe. Inna Allaha alimun bima yasna'un. Foftu, Allah annduɗo ko ɓe kuuwata man fuu. Allah ceniiɗo tammi warjaago ɓe dow maajum yawmal qiyama. Booɗɗum maɓɓe man to ɗon Allah anndi ɓiɓɓe Adama en. Waɗooɓe kalluɗum man bo Allah anndi, o haaltani ɓe, o tammi warjaago ɓe dow ko ɓe kuuwi maajum yawmal qiyama. To ni o wangini dalilaaji kollanɗi en woodeende maako, baawɗe maako, sifaaji ɗuuɗɗi haa aran suurawol. Nden o wi ɓiɓɓe Aadama en annda ɗum, ɗum moƴƴi Allah, ɓe ndewa Allah dow maaje. O wi bo ɓiɓɓe Aadama en taa ɗowano shayatin, sheyɗanuuji ɗi yimɓe be ginnaaji man fuu, taa ɗowanoɗen ɗum. Nden o holli ɓii Aadama o, deerɗiraaɓe, to o jaaɗinanaama kalluɗum maako, o tokkay kalluɗum maajum. O nannday be paamɗo nyiddugo maajum renti. Ɓaawo ɗon o wi Annabiijo sallallahu alaihi wasallama, taata suno dillira ɗum nafsu. Ngam Annabiijo ɗon mette masin. To yimɓe man nuɗɗinanay mo ɗo, ko o waddi maajum, ɓe cali diina, ɗum naawo mo, ɗum suna mo, ɗum yurmo mo, o jingana ummaatoore man, yiɗgo nde tokko diina Jawmiraawo ceniiɗo. Allah e mo de'iti. Allah anndi ko ɓe kuuwata man, o tammi bo warjaago ɓe dow maajum yawmal qiyama. Wallahu alladhi arsala riyaha. Hooci dalilaaji goɗɗi bo ɗi baawɗe Allah ceniiɗo jihaare wonde. Ko findinta hakkilo ɓii Aadama dow baawɗe maako e ngootimmaaku maako. Wallahu alladhi arsala riyaha. Jawmiraawo ceniiɗo o, kanko wiyete joftuɗo keni. Kanko be baawɗe maako on yoftata keni. Keni man ɗi ceynirooji, ɓe mbiyata hendu lowru. To ndu waɗan ni ɓe mbi'a ndiyam, alaama toɓgo ndiyam. Fatuthiru sahaban, hendu man ndu dimba duule. Ndu duppitina duule maajum, ɗe ndappito, ɗe ummo, ɗe cankito, ɗe cotta diga haa ɗo. Hen duule man kam ɗon ndoondi ndiyam. Hendu man kuugal mum kanyum bo soggugo duule maajum, runyina ɗe, yaara ɗe haa nokku Jawmiraawo azza wa jalla wi ɗe toɓoya, ton maajum ɗe toɓa. Fatuthiru sahaban fasuknahu ila baladin mayyit. Hendu man ndu dimba duule, ndu yaara ɗum haa nokku Allah ceniiɗo wi, fasuknahu, min njarna ndiyam man ɗam, ila baladin mayyitin, haa lesdi mbahandi, lesdi ndi ndungu timmino haa muuɗum, ceeɗu nattini ɗum, nyaami kala ko hecciɗinno haa muuɗum fuu, lesdi mbahandi njoorndi man ndi ɗo, Allah ceniiɗo wi min ngeeɗina ndiyam lesdi man ndi ɗo, be ndiyam toɓanɗam man. Fa ahyayna bihi al-ard, min ngeeɗinira be maajam man ɗo lesdi, ba'da mawtiha, ɓaawo maayigo maari, maana ɓaawo sooygo maari keccol, ɓaawo ko woni dow maari fuu waati, ni Jawmiraawo azza wa jalla waɗata. Kadhalika an-nushur, bano ni bo ummitaago ɓiɓɓe Aadama en yawmal qiyama. Ɗum fotan? Ɓii Aadama no o maayata, o latto kana ɓurata geenol o lattoto. Huunde ndungu no wonno, barwali mum ɗon, lice mum ɗon, hande waato ɗum ɗon mawni wooɗi. To ceeɗu waɗi ɗum yoora, ɗum warta gefte diga haakooji man caama, hendu ruuya, dabbaaji nyaama, dilli, haa kam haala on timmi. Lekkon ngu kankon bo kon ngewa, kon mbaalo, teenoowo wara hoo'a. Hande haa ɗum bo ɗum timma, lutta tuggere man, nden man bo timma. Ɓiɓɓe Aadama en ndamma dow babal man bana walaa ko menno yaalgo ɗon sam. No ɓii Aadama maayri latti fuu ɓurata nin non. Barwali timmi, dabbaaji nyaami, yimɓe mba'i ko mbaata. To ndiyam toɓi, Allah fuɗna ɗum ban kenya ɗum ɗon nder ɗum timmayno kalkal. Yimɓe bo to yawmal qiyama waɗi, bannin Allah umminirta ba e maayayno sam. Walaa caɗɗum haa Allah ceniiɗo. Kadhalika an-nushur. Goɗɗo numi ɗum ɗo ni, non man woni ummugal Jawmiraawo azza wa jalla wi, walaa caɗɗum haa Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Kadhalika an-nushur, bano ni ummitaaki Jawmiraawo ceniiɗo wi. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a. Allah ceniiɗo wi, on lattiiɗo ni yiɗi teddungal. Ɓii Aadama kam na ɗabi'a maako, ɗabi'a ɓii Aadama teddungal o yiɗi. Teddungal maako o ɓurata yerdaago kam mbi'a mo ko o yottaaki. Non ɓii Aadama yerdorte. Ga e ko o woni ɗo, to a yaari mo welataako mo. Ban o foti man ma weloto mo kam, amma to a ɓurni mo ɓuran welaago mo, hakke yiɗgo maako teddungal. Haa o woni fu non o yiɗi. To Allah ceniiɗo holli en laawol teddungal, toy ngal wonata? Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a. On lattiiɗo ni teddungal yiɗi, nden kam Jawmiraawo wi teddungal kam ngal fuu maagal, ngal Allah ceniiɗo mobgal maagal, ngal tefre her Allah ceniiɗo man ton. Fa inna al-izzata kulluha lillahi jalla wa ala. Teddungal ngal fuu Allah ngal wonani. On giɗɗo teddungal duniya be lahira, nden kam o ɗowano Jawmiraawo lattiiɗo Aziz. Allah tedduɗo man jaaliiɗo o, o ɗowtano ɗum, o mara teddungal haa duniya ɗo be alahira. Amma to naa laawol man o hoo'i kam, laawol mbustu o hooci, laawol lesnam o hooci, kala teddirnooɗo ni gal tana diina kam fuu, ragare maajum on man do'i, on man lesdi abra tarikh. Diga ko duniya jooɗi, deerɗiraaɓe, ɓii Aadama to naa diina o teddiri, naa ɗowanaago Allah o teddiri, teddungal maako man ɗum mbustu. Amma to o hoo'i laawol diina, kangol man ngol wiyete o teddi. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal amalu as-salihu yarfa'u. Faago e Jawmiraawo ceniiɗo, al-kalimu at-tayyib, kalimawol boongol ceniingol, her maako ngol ƴeŋata ngol yaha. Kalimawol boongol ɗum zikri, ɗum du'a, jaŋde Qur'an, subhingo, teddingo Allah, Ɗum hande kala ko latti kalimawol bongol kam fuu, Jawmiraawo cenɗo wi her maako ngol ƴeeŋata. Wal amalu salihu yarfa'u, kuugal bongal bo o ɓaŋta ɗum, maana yataqabbalu, o jaɓa kuugal maajum lattingal bongal ngal ɗo, kangal man Jawmiraawo azza wa jalla jaɓa ngal. Asee holli derɗiraaɓe, kuuɗe mon, kuuɗe meeɗen booɗɗe, e kuuɗe e kalimaaji men booɗɗi, kanji man ɗi ƴeeŋan haa Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, Allah jaɓa ɗum, ngam o warjo ɓii Aadama dow maajum. Walladhina yamkuruna sayyi'at, ɓen ni fewjanɓe kalluɗum, lahum adhabun shadid, woodani ɓe yangada caatuka. Fewjanɓe kalluɗum man ɓe, ngam ɓe carra annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, ngam ɓe nyifa Islam, ngam ɓe fewjana julɓe, fewjana diina Islam man, diga nyande annabiijo man sallallahu alayhi wa sallama, haa waddugo nyalawmaare hande haa jango, kala yeɓre dariinde ngam nyifa Islam, ngam fewjana Islam, ngam fewjana julɓe, Allah ceniiɗo subhanahu wa ta'ala o wi, lahum adhabun shadid, woodani ɓe yangada caatuka. Wa makru ulaika huwa yabur, pewje maɓɓe man ɗo, kanyum man halkata latta huunde meere naa nafoore. Ɓe pewjani annabiijo sallallahu alayhi wa sallam pewje noy? Ko woni wi'anaaka annabiijo alayhi salam, dawranaaka annabiijo noy? Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yukhrijuka aw yaqtuluk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khayrul makirin. Pewje pewjanaama annabiijo alayhi salatu wassalam, amma walaa fewjere man latti naftunde. Ɗum fuu maajum ɗum dilli ban Allah cenɗo wi fil bawar, ɗum latti ɗum halakuye non, walaa ko ɗum nafi. Wallahu khalaqakum min turab, thumma min nutfa, thumma ja'alakum azwajan. Allah cenɗo eggini dalilaaji wartiri dow ɓii Aadama man on. Aran kam Allah ɗo yeccita mo haa asama, haa aawe ko nandi. Jooni kam hoore maako kanko man akbar dalil, akbar shahid dow woodeende Allah e timman baawɗe muuɗum. Wallahu khalaqakum min turab, Jawmiraawo tagi on iggo e mbulwuldi. Baabiraawo men annabi Adam, mubasharatan be mbulwuldi man Jawmiraawo tagri mo. Thumma min nutfa, zurriya maako bo tagra be toɓɓe mani. Thumma ja'alakum azwajan, hooti Jawmiraawo waɗi on, on keeriɗɗiraaɓe. Worɓe ngoni nder mon, rewɓe ngoni nder mooɗon, ngam ɓoocana yimɓe joonde mum dow duniya, e ngam ɓiɓɓe Aadama en lutta bo. Haa ɓiɓɓe Aadama en lutta ɗum, naa sey ɓe ndanya, daygo man ɗum luttata ɓiɓɓe Aadama en. To Allah siryi daygol man ngol haa ngol waɗa, ɓiɓɓe Aadama man sey ɓe ngona woodi gorko, woodi debbo. Allah waawanno gorko tan woni dow duniya. Allah waawanno bo debbo tan woni dow duniya, o danya man bo. Allah waawan ɗum. Amma joonde man nde martaano tawazun, ɗum ɓoocataako no nden. Ɓii Aadama kanko man on, ɗum worɓe corok dow duniya masalan, walla bo ɗum rewɓe corok dow duniya, non nde woore non, non nde man nde ɗon reedi. Deydey wakkati diga reedu fuɗɗata haa timma mo suklanto mo, o yaha luumo, o yaha boutique maako, o nasta mootaaji maako, o jippo luuɓe, yaake daygo bo o danya haa ton, watto, naa ɗum huunde waɗotoonde. O waawataa o wuura non. To nden Allah waɗi woodi debbo, woodi gorko, o man sirya daygo ɗon haa mum. Woodi nde ɓinngel wonta nder maako, o bo ɗon wali mo, kanyum bo ɗon suklani mo, yiiloyto, ɗaɓɓitan ko nyaame, waddan, to woodi ko saani maako, yiɗi njamu maako, o man sukloto. To Allah cenɗo waɗi ni tawazun ngeendam yimɓe warata, to o danyi maajum bo, ɓinngel man accataa goɗɗo nin non, ngel suklan ɗum, ngel yiɗi ngel musina, ngel lalle, ngel joge jemma be naange. Gorko man on waɗanno ɗum, kanko yahanno luuɓe bo, o ɗo wa'i mootaaji ɗi jippo, amma ɓinngel bo ɗon ɓaawo maako ni non, naa ɗum huunde waɗannoonde. To Allah cenɗo ngam moƴƴere maako, o waɗi ɓiɓɓe Aadama en, ɓe ngoodi worɓe, ɓe ngoodi rewɓe, ɓe pat be kuugal muuɗum, ɓe pat be no ko Allah yowi ɗum. To nden ɗum ɗo bo nder moƴƴe Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, e nder timmidirgo baawɗe maako dow bani Aadam. Allah yeccitini hakkilooji yimɓe deerɗiraaɓe, o wi o tagri en be lesdi baabiraawo men annabi Aadam, o tagri enen zurriya bo be mani, huunde yawniinde toɓɓere mani, nden o waɗi en en noone ɗiɗi, worɓe be rewɓe, o tendiri ɗum bo, yoga te'a yoga ngam zurriyaaji ngaɗa, ɓiɓɓe Aadam ɓesdo haa dow duniya. Wa ma tahmilu min unsa wala tada'u illa bi ilmi. Jawmiraawo ceniiɗo wi, walaa baawan ɗum, walaa gahaminan ɗum debbum, wala tada'u, walaa liɓan ɗum bo danya, illa bi ilmi, sey be anndal maako. Ɓiɓɓe Aadama en, dabbaaji, ko dasoto, ko yinoto, Allah wi walaa maran ɗum gaamangel nder mum, walaa huunde marata nder reedu muuɗum janin, illa Jawmiraawo anndi huunde man haa nde woni fuu. Nden limgal reedu en ɓiɓɓe Aadama pat Jawmiraawo anndi. Limgal ko woni nder deeɗi ginnaaji pat Jawmiraawo anndi. Limgal ko woni haa deeɗi dabbaaji Jawmiraawo anndi. anndi no ɗum wa'i, jamum maajum, nyawɗum maajum, ɗum debbum, ɗum gorɗum, nde ɗum danyete, Allah woodi anndangal man ɗum fuu. To nden duniyaaru, deerɗiraaɓe, ɓiɓɓe Aadama en man, woodi yeɓre ɗon haa ilmullah. Ɓiɓɓe Aadama en anndaa ɓe noy, kamɓe kam ɓe mbanganay en sam, ɓe ɗon ngoni haa anndal Allah. Ɓe ɗon, ɓe warooɓe duniya ɗo, woɓɓe laamo, woɓɓe kuuwa, amma nden bo ɓe ngaray. Ɓe ɗo kam ɗum ummaatoore haa anndal Jawmiraawo nde woni. E yeɓre wonde bo, kanjum bo ɗon nder deeɗi. Limgal maajum sey Allah anndi kanjum bo. Ɗum ummaatoore timmidinde. Allah anndi limgal maajum noy. Ɓiɓɓe Aadama en baali ɗi ciwa wargo, ɗum bo ɗon nder deeɗi. Ɗum aalama timmidinga. Allah anndi nyawɗo maɓɓe, Allah anndi jamo maɓɓe, anndi no ɓe nyamrata, anndi no ɓe njardata, nde ɓe danyete. Ɗum ɗo kam fuu Jawmiraawo anndi ɗum. Ɗum bo ɗon reeni ngel ɗo haa ɗo tammi danyeego. Ɗo bo ɗum aalama ngonga feere. Enen bo en ɗon dow duniya ɗo, ɗon yaha luuɓe, ɗon rema, ɗo bo ɗum aalama. Woɓɓe feere bo ɗon nder kawriije mum. Ɗo pat ɗum ɓiɓɓe Aadama en, deerɗiraaɓe, goɗɗum ɗon haa anndal Allah, goɗɗum ɗon nder deeɗi, goɗɗum ɗon haa lesdi ɗo, goɗɗum bo saalake dilli barzahu ɗon reeni ummungal yawmal qiyama. To Allah cenɗo wi, walaa ko o dulli haa maajum ɗum fuu. Walaa debbo wahaminta nder reedu muuɗum huunde, illa Jawmiraawo ɗon anndi ko debbo man ɗum saawi. Wala tada illa bi ilmi, liɓata wamndu muuɗum man jippina danya bo, sey be anndal Jawmiraawo man subhanahu wa ta'ala. Adwaruuji caalotooɗi man, ɗum toɓɓere mani, ɗum sanjo ɗum warta i'am, ɗum sanjo ɗum warta hannde ɗum taƴel kusel, ɗum wartan ɗum i'e haa Jawmiraawo sudda ɗum kusel, haa ɗum wurto. Adwaruuji man ɗi ɗo caalo be anndal Allah ceniiɗo, woodi anndugo ɗum. Wa ma yu'ammaru min mu'ammarin wala yunqasu min umrihi illa fi kitab. Walaa guurneteeɗo. Wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, wuurnataake guurneteeɗo. Wala yunqasu min umrihi, nakkistaake bo haa nguurndam maako illa fi kitab. Ɗum bo koyna ɗum ɗon woni haa nder deftere. Ɗum ɗon woni haa nder deftere Lawhul Mahfuz, haa anndal Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, deerɗiraaɓe, moy woni guurneteeɗo man? Wi'aama gaɗoowo duuɓi 60, on man ɗo qad ummira, o wuurnaama. Maayɗo gaa'e man bo, kanyum bo nakkisaama duuɓi muuɗum, ni man wi'aama. Wa ma yatulu umri ahadin fa yusbihu hariman. Balɗe goɗɗo juutata haa o naywa. Wala yunqasu min umri ahadin fa yamutu wa huwa saghir aw shab. Nakkisaaɗo duuɓi muuɗum man bo, maayɗo ɓinngel pamarel walla bo suka. Ɗiɗo man ɓe fuu usteego duuɓi man be tiggo duuɓi man banni fuu, ɗum binndaaɗum haa Lawhul Mahfuz, ɗum ɗon woni haa anndal Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. To nden deerɗiraaɓe, ɗo kam ɗum tafsiru. Guurnaaɗo haa naywi, o ɗo man ummira tawilan. Mo nuqisa min umrihi bo, kanyum bo maayɗo ɓinngel walla bo diga nder sukaaku faanyaaku muuɗum maayi. Wi'aama bo deerɗiraaɓe, ɓii Aadama o, kala ɓii Aadama pat o woodi ajalji ɗiɗi. To o rewi Allah o ɗowake, duuɓi ni o watta haa dow duniya. To o rewaay Allah ceniiɗo, nden bo duuɓi kaza o watta haa dow duniya. Ajalji man ɗiɗi ɗi ɗo, to o tokkake ngol ɗo, balɗe man ni ɗe kaaɗata. To ɗo ni o tokki bo, ni ɗum haaɗata. Ɗum man Allah cenɗo anndi, amma Jawmiraawo kam subhanahu wa ta'ala, kanyum kam ɗon anndi ndaa ko o tammi suɓgo waɗa kam. Balɗe man to ɗe njuutan ma, kanyum kam anndi. Ngam to o rewi Allah o ɗowake ni, to o ɗowaaki bo ni, to Allah ka anndi to o tammi ɗowaago be to o ɗowaaki man fuu. Diga ɗum waɗaay man Jawmiraawo kumpitino ɗum. To wi'aama, kanjum woni wa ma yu'ammaru min mu'ammarin wala yunqasu min umri. Ni kam dokkaaɗo balɗe haa njotti ajal ɓurnga towgo, o ɗo woni min mu'ammarin man. E mo balɗe man kaaɗi ajal gaa'ewa, kanko man on wi'ete, waato mo yunqasu min umrihi. Ɗum bo wi'aama ɗum nder tafsiruuji. To kadi almuhimmi, walaa maayoowo saa'i maayi fuu, walaa guurneteeɗo bo no balɗe mum poti pat, illa ɗum ɗon woni haa deftere Allah ceniiɗo, haa anndal Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, ɗum wonata illa ɗum ɗon woni haa Lawhul Mahfuz. Inna dhalika ala Allahi yasir. Illa fi kitab. E ɗum ɗo man o wi ɗum ɗon woni haa deftere Jawmiraawo. Inna dhalika ala Allahi yasir. Bolwa ɗum, ɗum koyɗum dow Allah cen, na ɗum caɗɗum. Allah cen ɗo filiti kala huunde pat anndal muuɗum. Walaa ko wirnoto Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Nden Allah cenɗo subhanahu wa ta'ala o waɗan misaaluuji kadi hakkunde keefeero be juulɗo e haa ɓe tammi yaago. O wi: "Wa ma yastawi al-bahran, hadha adbun furatun sa'ighun sharabuhu wa hadha milhun ujaj." Wa ma yastawi al-bahran, maaje ɗiɗi potata, Jawmiraawo wi, lammungo be welngo. Maayo kam to wi'aama bahru haa luga arabiya kam, Al-bahru alladhi ma'uhu malih, ndiyam lattiɗam lammuɗam, teekuuje taarɗe duniya mbiyeten ɗe, kanje wiyete bahru. E maayo wela ndiyamwo bo, ndiyam man waawan lootireego, yareego, yiiweego, kanjam man bo ɗam wi'e, maayo man wi'e nahru. To amma haa ɗo kam bahrani o wi, maaje ɗiɗi fuu o waɗi ɗum bahru non, alhaali bo nahru on o yiɗi waɗgo muqarana be bahru. Ngam ngoya ndiyam mum lammuɗum, e ngo bo ndiyam muuɗum latti mbelɗam. To nden kam, bahrani man ɗo jam'ugo ɗiɗi fuu waɗa ɗum bahru man ɗum taglib, jalnugo maaje ɗeya man dow anhar maajum. Maaje ɗiɗi potata, Jawmiraawo cenɗo wi, hadha, ndaa ngo ɗo, adbun furat, ngo welngo wela ndiyamwo masin. Adbun ɗum ndiyam mbelɗam, ma'un adbun ndiyam mbelɗam. To ɓe mbi furat ɗo ndiyam mbelɗam masin. Bana waccuure ɓe mbiyata ɗam ɗo woni ndiyam lattiɗam furat. Ngo ɗo ma wela ndiyamwo, ndiyam mum ɗon saati haa welgo. Sa'ighun sharabuhu, moɗoto bo njaram mum. Wa ma yastawi al-bahran, maaje ɗiɗi potata, Jawmiraawo wi, lammungo be welngo. Maayo kam to wi'aama bahru haa luga arabiya kam, al-bahru alladhi ma'uhu malih, ndiyam lattiɗam lammuɗam, teekuuje taarɗe duniya mbiyeten ɗe, kanje wiyete bahru. E maayo wela ndiyamwo bo, ndiyam man waawan lootireego, yareego, yiiweego, kanjam man bo ɗam wi'e, maayo man wi'e nahru. To amma haa ɗo kam bahrani o wi, maaje ɗiɗi fuu o waɗi ɗum bahru non, alhaali bo nahru on o yiɗi waɗgo muqarana be bahru. Ngam ngoya ndiyam mum lammuɗum, e ngo bo ndiyam muuɗum latti mbelɗam. To nden kam, bahrani man ɗo jam'ugo ɗiɗi fuu waɗa ɗum bahru man ɗum taglib, jalnugo maaje ɗeya man dow anhar maajum. Maaje ɗiɗi potata, Jawmiraawo cenɗo wi, hadha, ndaa ngo ɗo, adbun furat, ngo welngo wela ndiyamwo masin. Adbun ɗum ndiyam mbelɗam, ma'un adbun ndiyam mbelɗam. To ɓe mbi furat ɗo ndiyam mbelɗam masin. Bana waccuure ɓe mbiyata ɗam ɗo woni ndiyam lattiɗam furat. Ngo ɗo ma wela ndiyamwo, ndiyam mum ɗon saati haa welgo. Sa'ighun sharabuhu, moɗoto bo njaram mum. Ndiyam mbelɗam kam na goɗɗo moɗan ɗam be koyɗum nana belɗum, bara ɗomka muuɗum. Maayo man ngo, ngo fotata be hadha, ndaa ngo bo milhun ujaj, ɗum manda maayo lammungo, ujajun fantungo haa lammugo maajum, ngo hawrata be ngoya lattingo welngo yartongo ndiyam muuɗum. Allah cenɗo waɗi, wato misal hakkunde maaje man ɗiɗi. Hadha mathalun duriba lil mu'min wal kafir. Ɗum misal piyanaɗo muminiijo be juulɗo. Furat man ɗo naane ma ɗum ndiyam lattiɗam mbelɗam, ɗo bo ndiyam lattiɗam lammuɗam. To kefeero kam, to o huudaama, no yaakeeji maako wa'i pat ban ndiyam lammuɗam man non. Hayru walaa her maako. O bo juulɗo muminiijo bo, ɗum ba ndiyam mbelɗam hakkunde maako be Allah ɗon wooɗi, hakkunde maako be ɓiɓɓe Aadama en ɗon wooɗi, hakkunde maako be kala fii pat ɗon wooɗi, o pat maako o booɗɗum, ngam o ɓii Aadama muminiijo. Wa min kullin ta'kuluna minhu lahman tariyan. Allah cenɗo wi her kala maaje man ɗiɗi fuu, on ɗon nyaama her maaje man lahman tariyan, kusel lattingel keccel. Liɗɗi kecci wurtana on haa maayo welngo ma, keɓon liɗɗi noone goɗɗe feere. Woodi haa anhaar liɗɗi muuɗum ɗon, haa buhur bo liɗɗi muuɗum ɗon. Ko nyaamete her ɗo man dakam liɗɗi man feere. Ɓe ɗo kooca liɗɗi gonanɗi nder teeku ngara coora gal ɗo, liɗɗi kooƴeteeɗi gal ɗo bo yaare gal ton. Ɗum bo ɗum baawɗe Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, o findini her baawɗe goɗɗe feere. Wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha. Ngurtinon nder maaje man bo cuɗawle ɗe ɓornotoɗon. Khalkhal, jawe kosɗe. Siwar, jawe juuɗe, qurt, yeri haa noppi, qilada, koɗel haa daande. On ngoodi kuuje ɗuuɗɗe gaɗeteeɗe be gadaguje, ɓe ɗon ngurtina nder maaje man ɗuuɗɗum. Luuluri ɗon wurto. Hannde kaŋŋeeri ɗon wurto nder maayo. Nonnon gadaguje ɗon wurto nder maayo maajum. Ɓiɓɓe Aadama ɗon mari ko cuɗawleeji feere feere. Yimɓe ɗon keɓa ɗum nder maaje man, ɗon naftoro be maajum. Ɗo bo ɗum bote maayo man Jawmiraawo findini her mum. Wa taral fulka mawakhira fi. Ngi'a koombeeje ɗon ceeka. Tamkhuru ɗum e wato seggo ndiyam. Taral fulka, ngi'a koombeeje mawakhira fihi ɗon ceeka ndiyam man nder maaje man. Ceeka ndiyam, ɗon ndimndi, ɗon ndoondi kuuje tedduɗe. Li tabtagu min fadlihi, ngam tefon be seggo koombeeje man yaha nokkuuje goɗɗe, moƴƴe Jawmiraawo be filuuji mooɗon. Wa la'allakum tashkurun, e ngam ngetton Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, kanjum o warani on moɓgal ko o waɗani on man fuu. Ɗum ɗo bo ɗum baawɗe Allah gonɗe nder maaje. Ɓii Aadama, deerɗiraaɓe, to yahay haa nokku maayo man, anndaa baawɗe Jawmiraawo ceniiɗo. Allah foondi goɗɗo laaroyi maayo, bahru man, lattiiɗe maaje man ɗe ɗo, we'itaago ndiyam man, o laara haa yitere maako timma. To ɓii Aadama yahi luggi caka ndiyam kam, o wi'a duniya pat timmi, walaa ko, sey ndiyam man non lutti nder maaru. Nyamru maako haddu walaa, nandu haddu walaa, o laara dow ɗum asama, asama man bo ba haa nga jippoyake nder ndiyam man non o yi'ata, sey koombeeje o yi'ata nder ndiyam man. To ɗum ɗo holli fakat, Allah elti koombeeje man ɗe ndoondo, ɗe ndoondo, ɗe ndoondo, amma ɗe njuutataako, ɗe mutataa nder ndiyam. Allah waɗi madda mbaawan nga weeynugo koombewal man ngal dow. Ɓiɓɓe Aadama en ɗon tefra moƴƴe Allah cenɗo be maajum. Jonta deerɗiraaɓe, to ni wi'aama maaje ɗe kuwaay baakin jisɗe lewru, anndaa ko bononda ne watta haa dow duniya. Ngam ɓiɓɓe Aadama en, kuuje naftortoɗen haa meeɗen ɗo, koombeeje ngaɗata ɗum. Ɗum meeɗen bo ɗo umma ɗo, koombeeje njaara nokkuuje goɗɗe feere. Pelle ɗe ngalaa hawrugo sam, koombeeje man ndoondo kuuje man, ngadda ɓiɓɓe Aadama en canjindira filuuji. Ɗo bo ngam ɓiɓɓe Aadama en ngetta Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Nden deerɗiraaɓe, kala nguurndam ɓii Aadama pat ɗam nazzamna ɗam diga Allah cenɗo. Ɓii Aadama tammi filgo, o maran haaje kuuje maako njaha haa to, o waɗan ɗum ɗo, ɗum kam pat ɗum sirriya Allah ceniiɗo, kanko waɗi ɓii Aadama bo ɗon tokki ɗum fodde ko o waɗi. Kadi ngam ngetten mo dow ko o waɗani en man, Allah foondu en be yettugo ya rabbal alamin. Yettugo duniya man kam, ndu huucita gal diina Allah, ndu annda woodeende Allah, baawɗe Allah, ɓe naftoro be moƴƴe Allah ɗe ɗo, amma alhaali maɓɓe bo, ɓe rewooɓe Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Amma bil asaf, naa non duniya woni, moƴƴe kam ɗon ɓesdo, annde ɗon ɓesdo, boteeji gaɗanɗi naftoro baawɗe Allah man ɗon ɓesdo, amma yeddugo Allah be kufru bo, kanyum bo ɗon ɓesdo haa dow duniya man non. Yuliju layla fi nahar wa yuliju nahara fi layl. Jawmiraawo her baawɗe maako o naada jemma nder nyaliwma, o naada nyaliwma bo nder jemma. Ndego jemma be nyaliwma fota kalkal, nder 12, ɗum bo 12. Wakkatire wonde, o naada jemma nder nyaliwma, jemma nyamta nyaliwma. Ndego ni o waɗata. Haa pelle goɗɗe kam ɗum waɗa lerji. Ndego haa jemma warta ler 16, nyaliwma warta ler 8. Ɗum sanjoyo fahin, ɗum yaha ɗum warta nyaliwma man baakin ler 16, jemma warta non. Ɗum ɗo ɗum Allah cenɗo on woni gaɗanɗo ɗum, o sappina ɓiɓɓe Aadama en be doggugo naange man, be huugo ko huwata man ɗo, deerɗiraaɓe, Allahu subhanahu wa ta'ala non o waɗata. Haa men ɗo jonta, jemma ɗon nyaami nyaliwma. Jemma waɗa law, manga njamndi 6 watta ni jemma waɗi. Jemma man tammaaki wurtaago bo kanyum bo haa gal 6 man ton, jemma tammi wurtaago. Saa'i feere bo jemma man famɗita. 5 waɗata ni weeti. Nyaliwma man dilla bo haa njamndi 7 goɗɗum wala yimɓe njuula mangariba. To ɗo holli woodi nde jemma nyamtata, woodi bo nde nyaliwma nyamtata. Mo woni gaɗoowo ɗum, Allah wi kanyum ɗum kuugal mum. Kanko on naadoowo jemma nder nyaliwma, o naada bo nyaliwma nder jemma, be baawɗe maako subhanahu wa ta'ala, hasbal fusul wal amsar, fodde fasluuji, fodde bo deydey berniiji, haa nokku fuu woodi no ɗum warata, ndego ceeɗu juuta. Haa wakkati ceeɗu nyaliwma juuta. Ndego bo jemma maajum latto fodde nokku fuu be no Allah watta haa muuɗum kadi. To waɗgo ɗum man, deerɗiraaɓe, ɗum asar batte tallaago naange man be huugo. Huugo ko Allah cenɗo huuwi haa maajum man, ɗum ɗo dogga ɗum, kanjum man ɗum wiyete waato batte man. Wa sakhkhara shamsa wal qamar kullun yajri li ajalin musamman. O elti naange be lewru. Elti naange, o elti bo lewru. Eltugo ɗum man waɗgo deydey no ɗum nafrata ɓii Aadama. Non o jo'ini ɗum. Naange man nge deydey no ɓii Aadama nafitorto nge. Jonta naange ɗum ɓiɓɓe Aadama en ummata bote maajum. Nge ɗon deydey nge nafan kala ko nge watta fuu. To ɗum ƴami jawmu en annde ko naange watta haa aawe, ko naange nafata haa lesdi, tawen naa ɗum huunde famarde. Ɓalli ɓiɓɓe Aadama en man ɗin, ko naange watta haa nder maaji naa pamarum. To naange man nge Allah on elti nge, accu bo nge ɗon yayna kuuɗe kam pat kuura be nyaliwma. Baawanɗo waɗgo kuukon peeton hannde deydey kala ko watte kam fuu nyaliwma kam, jemma kam naa ban maajum. Huɓɓa ampulji ɗuuɗɗi, amma waawata sanjugo nyaliwma man. Ngi'a naange kam kanyum walaa ko watta gite ɓii Aadama. O ɗo huuwa ni ɗo ko ko waɗata mo, amma to ɗum ampulji o waɗno dow maako, sey tawa ampulji man o maata torra haa maaji, ngam ɗum huunde waɗaande ɓii Aadama, ɗo bo Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala waɗi. To kanko elti naange man nge. Ulama'ul falak, nder maɓɓe man won gaɗɗo deftere o wi'ata Ma'allahi fi sama, o wi naange man nge to haa nge woni ɗo nge yahanno dow no famɗiri pat, daaynotirgo maage be lesdi man ɗo, torra waɗan haa lesdi. Maana man ɓiɓɓe Aadama en mbaawata wuurgo haa lesdi maajum. E to nge wartanno gaa'e seeɗa bo no foti fuu, ɓiɓɓe Aadama en mbaawata wuurgo dow lesdi maajum, sey haa Allah darni nge man ɗoɗɗon. To nden Allah on elti naange man, waɗi nge kalkal be ko yahanta ɓiɓɓe Aadama en haa dow lesdi. O elti bo alqamara, lewru, kayru bo ndu ɗon latti ban no Allah cenɗo waɗi ndu ɗon, non yahanta ɓiɓɓe Aadama en. Kullun yajri li ajalin musamman. Ɗum pat maajum ɗum ɗo dogga her ajal innaaɗo. O eltani ɗum maslaha jeyaaɓe maako. Ɗum ɗo yaha haa taarodde maajum. Naange taarodde muuɗum sottata, lewru bo taarodde muuɗum sottata. Mufassiru ɓili haa ta'liq haa ɗo o wi, kana al-maznun anna ash-shamsa thabita fi mawdi'iha. Ko yikketeno kam, naange man nge ɗo dari haa nokku maage non. Walakin athbata al-ilmu al-hadith, anndal cakitiingal faameego o wi, tabitini annaha tajri fi ittijahin wahid. Naange man ɗo dogga haa huucitirde woore, fil fada'i al-kawniyi al-ha'il bi sur'a. Ko naange man jaawal muuɗum doggata, hasabaha al-falakiyun bi 12 milan fi thaniya. Segoniyel gootel fuu nge doggan deydey mel 12 ko naange man doggata. Allah cenɗo on be baawɗe muuɗum, kanyum tagi naange man, o wi, "Wash-shamsu tajri li mustaqarrin laha." Naange man ɗo dogga her tabitirde mum, her doggirde muuɗum. To nden Allah cenɗo holli naange man nge ɗo dogga, wa hiya tatasawwar anna hajma hadhihi ash-shams yablughu nahwu milyon di'f marra min hajmi ardina hadhihi. Lesdi naange man nge, mawnugo maage tamre naange be lesdi meeɗen ndi ɗo, deerɗiraaɓe, deydey ko watta cowi miliyon hakkunde lesdi ɓiɓɓe Aadama en ngonɗo be naange. Non naange ɓuri lesdi maajum manngu. E amma deerɗiraaɓe, ɗum pat maajum Allah cenɗo wi, "Wa kullun fi falakin yasbahun." Ɗum pat maajum, ɗum ɗon nder falaku, e ɗum ɗon bo yino be baawɗe Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Kuukon ngaɗa kon zaman jonta peeton peeton kon. Satellite, kaza, kaza, aqmaru sinaiya ɗum wiyete. Ɓiɓɓe Aadama en ɗon ndaara wottoɓe, wonno ɓe kewti jonta. Ɓii Aadama ɗum ɗaɓɓa, bana na o ɓii Aadama jonta ngam o waɗi kuukon pamaron ngoɗkon, ɗaaqaaji goɗɗi ɗon jogi ɗum. E amma ko ɗum sappinta en, holla en baawɗe Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, deerɗiraaɓe. Kuukon man kon, sungulla noy ɓiɓɓe Aadama en mari dow maajum, laboratoire ji ko ayni ɗum. Satellite yel gootel ɗo, yimɓe noy ɗaanataako ngam ɗo ayni ngel. O to sottan sey o ɗo jooɗi. Sungullaaji ko yimɓe mari, amma pat bo joote ɗon. Joote ɗon. Wakkatire wonde, sey nanen huunde man nde daraaki, nde do'oto. Duuɓi caali, deerɗiraaɓe, wolwanooma dow duniya ɗo, lesdi nasaara en ngondi, satellite muuɗum yoofi laawol. Do'oto bo, ko fiya lisaafi ɗo, watta ɓuray ton 100 mawnugo maajum. Amma duniyaaru ndu pat maaru ndu hultori, hidde ko huunde man do'oyi haa nder ndiyam, ɓiɓɓe Aadama en cendiri be taw taw ɓernde. To naange nge ɗo, bana lesdi men ɗo cowi miliyon, kanjum naange man nge tamre maage foti. Lesdi men ndi pat maari, bana maari, bana maari haa miliyon, kanjum anndal ɓii Aadama waawi hewtingo hoddira naange maajum nge no nge foti. Amma deerɗiraaɓe, Allah wi ɗum ɗon yino be baawɗe muuɗum subhanahu wa ta'ala, baawɗe maako ɗon jogi ɗum. Ɓii Aadama walaa ta'o ta'o ɓernde dow naange fuɗi, naange wangi, taa nge waɗa ni, ngam ɗum Allah on waɗi ɗum, Allah on jogi nge, E ko Allah jogi bo, kanjum woni jogaaɗum, ɓii Aadama de'itiran be maajum. To ɗo Allah cenɗo wayliti hakkiilooji yimɓe fahin, ɓe ndaara gal ilmul falak, annde falaku ko o resi haa dow maajum, naange, lewru, koode gonɗe her ton man ɗe ɗo, haa ɗum holla yimɓe baawɗe Allah ceniiɗo, holla e bo moƴƴe maako. Allah cenɗo wi ragare aaya man, o wi: "Dhalikumullah", o ɗo wiyete Allah mooɗon, Jawmiraawo mon. Gaɗɗo ɗum ɗo ɗo, resi ɗum haa dow, ɗum ɗo yino be baawɗe Allah ceniiɗo. Dhalikumullah, kanko on wiyete Jawmiraawo mon subhana, kanko wiyete deweteeɗo mooɗon bo. Rabbukum, kanko woni Jawmiraawo Allah deweteeɗo mooɗon. Lahul mulku, kanko laamu woodani, kanko on laamu woodani, kanko wiyete laamiiɗo mo haani ndewon ɗum. Walladhina tad'una min duni, ɓen ɓe ndewoton ɗum gaayen Allah ceniiɗo wiyete labbi, ɓen kam ma yamlikuna min qitmir, ɓe maraay ko deydey qitmire haa tagaale Allah ɗo. Qitmir, Qur'an ɗon wolwira ɗum qitmir, naqir, fatil, ngam Araɓe ɓe Qur'an man jippi wakkati muɗum man ɗo Annabiijo sallallahu alaihi wasallama, ɓe Arab'en, ndego kuuje ɗon ngara dow kone lesdi maɓɓe. Dibinooje ɗo, leɗɗe man ɗon haa maɓɓe. Yo Allah cenɗo ɗo waɗna ɓe deydey ko ɓe paamata. Ribinoore, deerɗiraaɓe, to nde inɗe maare jur haa Arabiya, haa nde yaha nde warta dow kukon kon Allah cenɗo limtata maajum. Lekki man ki ɗo to ki ɗon, ki wi'e nakhal, ɗo leggal maaki man. Nden ki yaha ki finnoya, ɗum wi'e ɗal'u, ɗum waɗa ɓikkon keccon, ɗum wi'e balah. Ɗum ɓendoya amma yooraay, wi'e rutab. To ɓendi, jotta kam oolɗi, sayɗiti, wooɗi, nyaamete kam, amma ɗum dibinooje kecce ɓenduɗe, ɗum rutab. To yoori, warta tamr. Tamr man to ƴakkaama, ɓinngel nder muɗum wi'e nawa, kanjum woni wililde man. Nder ribinoore man to seekaama ɗo, ko Allah wi man pat ton taweten ɗum. Woodi nawat, larel taariingel leedayel daneyel ngel, hakkunde nyaameteeɗum man be ɓinngel man woodi liflifel taari, kangel man ngel wi'ete qitmir. Woodi nden karlel gonngel bo ɗon, goɗɗo ittan ngel ni itta, kangel bo ngel wi'e fatil, gasgel haa ngel waali man ɗo bo, kanjum wi'ete naqir. To, Allah ɗon wolwana ɗum nder Qur'an, ngam Arab'en man anndi kuuje man, anndi famɗugo maaje. O wi, ko rewete gaayen Allah kam fuu, ko deydey qitmiriyel man ngel ɓe maraay. Taaroto ngel ni ɗo leedawum man ɗo, ban maajum ni, ko luuti Allah kam walaa haa dow lesdi Allah maajum, walaa naange mum, walaa lewru mum, walaa koode mum, walaa ndiyam mum, walaa ko mari, sey ɗum tagaadi Allah kanjum ma be hoore mum. Ni kadi aayaaje man ɗe, deerɗiraaɓe, ɗe kooci hakkiilooji meeɗen masin, ɗe kawti be manngu Allah ceniiɗo. Allah faamnu en. Allah faamnu en, kulen mo bo. Ni kanjum woni dawru suwarul makkiya man ɗo, deerɗiraaɓe, yaara ɓii Aadama o yino haa dow, o annda baawɗe Allah, wartira mo haa lesdi ɗo bo, orna mo, o laara tagaale Allah haa lesdi man. Allah yewtana mo ɗe kanje man bo, firita mo o warta dow hoore maako man. Nden ba waɗi jonta haa nder aayaaji njannguɗen man ɗe, yo kadi Allah faamnu en ɗum, hokku en naftoraago be maajum, hokku en anndugo Allah be hulgo mo ya rabbal alamin. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum. To on torake ɗum, ko ndewoton gaaye Allah man ɗum, on noddi ɗum, on ƴewnake haa ɗum nafa on, Allah wi ɗum nanataa toraago mooɗon. La yasma'u du'a'akum. Ɗum nanataa. Goɗɗo won lawru leggal, hayre, baajol, ko o mari fuu, o ƴewno ɗum haa o safta, ɗum nanataa mo. E walaw sami'u mastajabu lakum, Allah wi to ɗum nanan man bo ɗum jaabataako on. To en koddiri ɗum goɗɗo ɓe ndewi, walla ɗum mbaala ɓe ndewi, ɗum huunde marnde noppi muɗum. To ɗum nani bo ɗum walaa jaabaago. Hatta to ɗum goɗɗo laatiiɗo ɓuranɗo margo yaake, kanyum ɓe ndewi. Goɗɗo wi mi nyawɗo hurgam, ɗume o waawi waɗgo? Mi walaa riskinam, ɗume o waawi waɗgo? Walaa. Nden ko rewete gaaye Allah kanyum kam, on torake ɗum ma ɗum nanataa, to ɗum nani bo ɗum jaabataako on. Mastajabu lakum. Wa yawmal qiyamati, nyande ummugal, yakfuruna bi shirkikum. Ɗum hufranto shirku mooɗon ngaɗɗon man. Hooygo ɗum hawta be Allah rewa man ɗo, Allah wi labbi man tammi hufranaago on, yankira ɗum. Wala yunabbi'uka mithlu khabir. Jawmiraawo ceniiɗo wi, walaa kibrotooɗo ma bana Allah. Allah on wiyete khabir. Tagaale maako ɗe be yaake muɗum, walaa kibrotooɗo ma bana Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Kanko wiyete annduɗo kala huunde, kanko on bo wiyete waato kibrotooɗo huunde fuu dow haqiiqa maare ban no wa'i. Ngam man to Allah ceniiɗo wi: عباده العلماء. إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا أنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها. كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Allah ceniiɗo wi'i: يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. يا أيها الناس، yaa onon ɓiɓɓe Aadama, أنتم الفقراء إلى الله، onon wi'ete buktaaɓe haa Allah ceniiɗo, onon ɓen mari haaje haa Allah ceniiɗo, on talaka'en, on buktaaɓe haa Allah ceniiɗo. No haal mon woni fuu, marɓe mon buktaaɓe haa Allah, laamɓe mon buktaaɓe haa Allah, yamɓe be nyawɓe buktaaɓe haa Allah, koɗo be gonɗo lesdi um buktaaɗo haa Allah. Nden walaa ɓii Aadama saa'i o jeyintirto haa Allah ceniiɗo, jonta kam o walaa haaje haa Allah, saa'i man walanaa ɓii Aadama, e walanaa bo tagaadi Allah fuu. Woliinde man nde huucitinaama dow mooɓgal ɓiɓɓe Aadama'en, ngam findina ɓe dow moƴƴe Allah ceniiɗo, ɗuuɗɗe kuuɓɗe dow maɓɓe. Ɓii Aadama o bukaaɗo Allah ceniiɗo her kala yaake maako fuu. No o woni fuu o bukaaɗo haa Allah ceniiɗo. Haa ngonen en bukaaɓe Allah woodina en ba o woodini en ni. Haa lutten jonta bo en bukaaɓe Allah ceniiɗo. Jemma ngonɗen haa nyaliwma waɗa en bukaaɓe Allah ceniiɗo. Enen kam en mbaawataa waddugo nyaliwma. Nyawɗo men haa yamɗa en bukaaɓe Allah ceniiɗo. Haal ɓii Aadama no o woni fuu, o bukaaɗo haa Allah ceniiɗo. Haaje maako ɗuuɗɗo haa Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Saa'i ɓii Aadama sengtotirta be Allah o jooɗo o mustaqil, walanaa ɓii Aadama, walanaa tagaadi maako ngondi bo. Bal segoniyel fuu ɓii Aadama bukaaɗo Allah ceniiɗo. O foofi o nastini haa wurto o bukaaɗo Allah wurtinana mo. O foofi o wurtini haa o nastina pofɗe man o bukaaɗo Allah ceniiɗo. O ɗo jooɗi o yiɗi o ummo o bukaaɗo Allah ceniiɗo. Haani ɓii Aadama o faama wakkatiyel maako pat, haajeeji maako ɗon kuuciti haa Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Nden kanko man bo o latto o anndita o faqir ila Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu huwa al-ghani. Jawmiraawo kanjum wiyete jeynitiiɗo, al-hamidu gettaaɗo. Allahu jalla wa ala ghaniyun anil awalim. O jeynitiiɗo haa ko o tagi fuu. Allah bukaaka haa ɓii Aadama, bukaaka haa jinnawol, bukaaka haa malaa'ikaajo. Allah walaa bukiyum haa asama, walaa haa lesdi. Huunde nde nde Jawmiraawo tagi, ammaa bo o buktaaɗo haa maare walaa, sey kayre man nden ni woni bukaande haa Allah ceniiɗo. Allah subhanahu wa ta'ala, to haa o waɗa huunde, o bukaaka huunde. To en ɗon ndaara ɓii Aadama danya ɓii Aadama, to haa Allah taga ɓii Aadama, o haajaaka ɓii Aadama. No annabi Aadama tagrano, moy baaba maako, moy daada maako, min qudratihi subhanahu wa ta'ala. Allah bukaaka haa o waɗa mongoroore ɗo lekki mongoro. Allah bukaaka ɗum. Allah haa waɗa gortogal bukaaka yeeraande. Allah haa toɓna ndiyam bukaaka asama. Allahu jalla jalaluhu yaf'alu ma yasha'u bi qudratihi, kayfa sha'a, mata sha'a wa anna sha'a. No o yiɗi, nde o yiɗi, no limgal o yiɗi bo non o watta. Allah walaa bukeego her huunde ko ndeye. Nden haa ɓenndallooje ngaɗa na sey leɗɗe ngona. Ɗum kam sunna Jawmiraawo hokki ɓii Aadama no tartib ngurdam mum yaara. Abral Qur'an, deydey ko wari deerɗiraaɓe, hollan ɓii Aadama Allah walaa ko buka haa muuɗum ko ɗume. Kuuje man ɗe fuu ɗe ngalaano. La sama, wala ard, wala jibal, wala bihar, wala leylu, wala nahar, wala al-insu, wala al-jann, wala malaika. Ko limta ɗo fuu ɗum walaano, amma Allah kam o ɗonno be baawɗe maako timmidiɗɗe. Yeeso o taga malaa'ika'en ma, baawɗe maako timmidiɗɗe. Na taggo malaa'ika'en timmidini baawɗe maako. Yeeso o taga lesdi ma, baawɗe maako timmidiɗɗe. Yeeso o taga asama, baawɗe maako timmidiɗɗe. O waawa waɗgo ndiyam, o waawa waɗgo jemma, o waɗgo nyaliwma, kala huunde fuu. Yeeso o taga kala huunde pat, Allah cenɗo o ɗon, o be baawɗe timmidiɗɗe, be anndal timmidinngal. Nden tagaale maako ɗen woni bukaaɗe haa Allah ceniiɗo. Ɗum sappingo ɓii Aadama a pamarel, pamarel masin, masin haa yeeso Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. A ɗon mari haaje haa kala wakkati fuu Jawmiraawo azza wa jal. To ɓii Aadama hefti ɗum, deerɗiraaɓe, jagganaago Jawmiraawo hoyanan mo. Allah heftini en ɗum ya rabbal alamin. Wallahu huwal ghani. Allah wiyete jeynitiiɗo. Jeynitiiɗo mo walaa buki mum haa ko tagi fuu. Alhamid, kanko woni gettaaɗo bo, gaɗanoowo ɓiɓɓe Aadama'en, gaɗanoowo malaa'ika'en, gaɗanoowo ginnaaji, gaɗanoowo kala huunde fuu. Nden Jawmiraawo gettaaɗo, subhanahu wa ta'ala, ngam ko waɗani tagaale maako. In yasha yudhhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid. To Allah muuyi, o dillira on, on fuu natton, o wadda tagaale kese, Allah waawan ɗum. Banul Janni en na ngaɗno zamanu mum na? Nde Jawmiraawo ɓe ngeddi ɗum, nattini ɓe, ɓe ngalaa luttam. Nden Allah tagi ɓiɓɓe Aadama'en, deerɗiraaɓe. Ɓiɓɓe Aadama'en jonta ɗo miliyarji kaza ɓe mbiyata limgal maɓɓe. Allah cenɗo wi on Allah jeynitiiɗo haa mon. To Jawmiraawo cenɗo yiɗi, o nattina on, on fuu, nattinande woore ko wiyete ɓii Aadama ɗum, ɗum timma. Allah waɗa tagle goɗɗe feere dewanɗe mo. Allahu qadirun ala dhalik. Jawmiraawo waawan dow maajum. O ɗo hooca gooto men o maayna ɗum, hooca nde go ɗiɗo o maayna ɗum, nde go 100 maaya maayande, nde go nokkuuje go nane ɗum ɓe mbiya 1000 huunde waɗi, yimɓe 1000 maayi, barɗo gooto nattini tato, nattini 1000, to o yiɗi aalam man fuu goɗɗo maƴƴa yitere maƴƴa tawa duniya fuu ɓii Aadamaajo luttaayi. Amma Allah ceniiɗo, o woodi baawɗe maajum, to o yiɗi o waɗa, o wadda tagdi ngondi feere kesri, ndi wonaa ɗum onon sam. Walla bo onon kam fuu timmon, o wadda ɓiɓɓe Aadama woɓɓe feere. Jawmiraawo waawan waɗgo ɗum, ngam baawɗe maako ngalaa haddu, ngalaa keerol. Wa ma dhalika ala Allahi bi aziz. Bolwa ɗum ɗum wonaa tedduɗum dow Allah ceniiɗo. Nattingo tagaale man, nattingo ɓiɓɓe Aadama'en, wadda aalama kesa non tagaale kese, naa ɗum tedduɗum dow Allah, naa ɗum caɗɗum. To o wi ɗum waɗan ni, sey ɗum waɗi man non tan. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Jawmiraawo ceniiɗo wi, waato yonki eftataa zunuba yonki. Yonki rondiiki tedduɗum, gokki feere rontaaki tedduɗum zunuba muuɗum dow kanyum kam huwaayi. Kiita man naa non Jawmiraawo watta haa laahira. Ɓii Aadama fuu kanyum ni hoore mum non, ko o waɗi man ɗo hoore maako. La tahmilu nafsun ithma nafsin ukhra. Yonki zumbuki, waziratun, kanki man bo ki ɗon rondi zunuba maaki, ki rondataako zunuba goɗɗo feere ki takka dow ɗon. Sey to lattake kanko waɗi sunnawol man. Ɓii Aadama puɗɗuɗo geddal, o ekkitini yimɓe geddal, ɗo kam o woodi zunuba maako, be zunuba ɓen huuɓe geddal man ɓaawo maako fu ila qiyami sa'a. Kala fanna geddal man, kanko waɗi ngal, kanko ƴonki ngal, kanko solni yimɓe dow maagal, to ɗo kam zunuba maagal man ɗon dow maako, kuuɗo ngal pat ɓesda dow je ko o marno. Amma mafhum, yonki efta zunuba goɗki rondo, foftina kiya man, non man waɗata. E Allah cenɗo hooca zunuba goɗka non ka goɗɗo yowa ɓii Aadama, kita zulmu wala haa Jawmiraawo azza wa jal. Wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay. To yonki teddiraaki zunubaaji muuɗum haa laahira, ki ƴownake goɗki haa wara rondano ki zunuba maaki man usta walla rondo fuu, la yuhmal minhu shay. Allah cenɗo wi, yonki man rondantaako kiya man ko seeɗa go. Walaw kana dha qurba, ko ɗum woni ɗum jawmu'en ɓadagal, baaba, ɓiɗɗo, debbo, gorum, soobaajo be soobaajo muuɗum, bandiraaɓe, ko kamɓe man Allah cenɗo wi, haa laahira to yonki ɗon rondi zunubaaji muuɗum tedduɗi, ƴownataako wane war jaɓanam, oya man wara jaɓa. Nizam duniya kam na non, huunde nde ɓuri yam war wallam, o man wara walla mo. Amma Jawmiraawo cenɗo wi, ɗum bo wala. Nde Allah riiwi kuuje ɗiɗi. Kanko Jawmiraawo o adiliijo. Ngam adilaaku maako ɗo, o eftinta yonki zunuba yonki goɗki. Ɗum kam aya arana, wala taziru waziratun wizra ukhra. Ko tokki bo, wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay. To yonki teddiraaki man kin, ki tefri yonki goɗki, wara rondano ki usta, wara rondano ki fuu, Allah wi ɗum bo kiya man wala ɗaaqa rondaago ko seeɗa her man, ko ɗum latti ɗum bandiraaɓe, ko ɗum latti ɗum saaro e ɓiɗɗo, ko moye zunuba muuɗum rondi tan yawmal qiyama. Walaw kana dha qurba, ko ɗum woni ɗum jawmu'en ɓadagal, jawmu'en bandiigu, ɓurɓe ɓadaago, ɓe mbaawata naftirgo yawmal qiyama. Wala gidotiral. Innama tundiru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghayb. Yeetaago ma ya Muhammadu, a baggiɗinoowo, alladhina ɓen yakhshawna rabbahum, hulanɓe Jawmiraawo muuɗum'en bil ghaybi her wirngo. Allah ceniiɗo, ɓe kulan ɗum bil ghayb, kulgo Jawmiraawo bil ghaybi ɗum, imma haa duniya ɗo, ɓe kulata Allah ceniiɗo, Allah ɗon wirni. Jonta en ngi'ata Allah ceniiɗo. Yaake yi'go Jawmiraawo man sey to ɓii Aadama nastoyi nder aljanna, to nder banni man ɓe kulan Allah. Walla bo bil ghaybi man ɗo, ɓe kulan Jawmiraawo alhaali ɓe wirni ɓe haa yimɓe. Nde gona to yimɓe ɗon goɗɗo jaɓata yeddugo Allah, ɓe mbi'a nda wane goɗɗo waɗa ni, wane goɗɗo waɗa geddal ngal. To amma to yimɓe ndilli o lutti be geddal maako o waɗa ngal ba o yiɗi, yo Allah wi ɓen man ɓe ngatta non. Ɓe ndewan Allah ceniiɗo, yimɓe ɗon njaaliri ma fotan, wala goɗɗo sey kamɓe be Allah bo, ɓe ndewan ɓe kula Jawmiraawo azza wa jalla bil ghaybi, alhaali wakkati yimɓe ɗon mbirni her maɓɓe. E to tafsiru arano bo, ɓe rewooɓe Allah cenɗo, sa'i Jawmiraawo ɗon wirni yi'ataako bana haa dow duniya ɗo. Ɓe ndewa Jawmiraawo ceniiɗo, ɓe ɗo marɓe sifa ka, kamɓe maggiɗinta be yangadaaji alaahira, ceynirta bo be aljanna. Sifawol maɓɓe aranol kam, sifatul iman.